Adi sing milu kéngkén? Ulian korban tiang ajeling, ulian tiang misi canduk, ulian majalan, sing bakal menang. Nah, inget-inget dulu, pidan nu becik, nu éngés, sing ngurusang. Hah? Ida, melajahang déwék malu. Disubané pragat melajahang déwék, sing kanti alih ané madan guru asrama. Sampun kawuh Cokor Déwa sumenia ring indit. Yén titiang ngardi, luih kanti pianak titiang antuk titiang. Punika sayang titiang, punika taler ngangan Cokor Déwa. Élingang baos Ida Hyang Maha Hyang. Punapi baos Ida samangdané Palungguh Cokor Déwa ngajak. Mangdané pungkuran Palungguh Cokor Déwa mati. Mangdané Palungguh Cokor Déwa prasida antuk ngenterang panjak Palungguh Cokor Déwa. Sangkané tiang anak. Yén kemu nang Celole. Motor tegah di gunungé. Iya. Masih tegah. Nggih. Ini paling paham. Yang biasa kita kan. Makecos, makecos, ngajak malebo Cokor Déwa. Yén séda raris titiang sira malebo nang ayo. Adi. Gas, gas. Saya akan datang ngiring gelar. Nang tolih. Dalam ada buaya, deh. Aduh, lajeng tadi. Bagong, Bulik, sira ngendikan niki tunggal tukang. Ada sampai niki. Ewah, niki. Ceritanya ada tukang. Ceritane ada buaya gedé, ada batu lajing-lajing, ada kakia. Biasa kolon ki. Cewek lu lah, mana aja mesti lu ngomong bangun, Rin. Rapet, rapet, rapet. Nih, sampun tinggal dikirim Bang Beleset, Bang. Wéh, né mungkin macan yén kuning jinawan. Macan, oh, macan. Tuni makiri majalan ngiring, macan singa angon timpal. Mungkin jadi anu. Jadi sombong, tuni sombong, jadi adi jebak, macan di kebun binatang tuh. Boleh tuh. Boleh. Cing ngalih tali, cang lah. Jahat, yo. Usakan gelangan. Ngantos lung tanduk itu. Apa tanduk ini? Eh, ibu kenapa? Yang ini sih, mari waktu itu. Bibi, men kénkén Bibi, Bibi suba maan buah-buahan, Bibi. Saja, Bibi. Inget saja gelah kamu di rumah béda rupa, Bibi. Ija ya, Bibi. Nyaman jero. Mangda nagih sekali semanjur. Kok sing nyangkene munyi sapi. Kok tingkah. Titiang ngidupang niki ten nganggén mantra. Ya, mantra nganggén. Nggih, tiang ayak, patén tiang melakukan cekek. Anane gampang, dong. Woi, bangun, eh. Woi, bangun, eh. Oh, udah marah jegég. Ya, oh, ya. Saling nganci. Saling cai. Wah, batis bawah. Iya, iya, tidak, sing hidupan. Iya, malah, oh, memperbaiki keturunan. Niki bunga cenik. Yén cenik, mitir adané. Motor adané. Ada. Wih, ya, lihat kan sing menekun lo dene. Ratu, jero mangku, sareng sami niki, ya, yang dan ini memantra. Ratu mantra nika, tukang hidup yang doang. Polos, polos, ya. Om bayang ya nama John. Jepang nih sebenarnya, sing bekecot. Apa? Kukira kura-kura. Kukira kura-kura. Maibah, maibah, jadi maibah. Lah, penting muntah nang layah, sing maibah. Yén anu nah. Cai ngidang idup mati buka jadi. Kéwala yén saja, cai prawira yén saja, ugi sakti. Yén bisa ngidang sing mati apa? Nah. Waduh, perjalanan pada lalu. Ngidang idup matian, jadi harus ngidang. Takoné jak bingkél di wong kutha, nyén murub kan kematian motor, idup motor. Lén motor. Ini lén ni. Nak sapi. Gampang, CGT. Hah? Yén saja mula cai prawira sakti. Yén sida sing mati mati, mara lantas sing ngidang. Nyangkut. Wih, hubungan ni serana ni. Oh. Nah, kemudian ini. Ya, kematian. Kematian. Yén ngamatiang keris, golok, umur kan apa? Yén nyak mati, yén nyak mati, ndang bunga ni. Yén idup, boleh apa deng neng? Pun jadi masuk. Hah. Nah, nah, kéngkén to. Woi. Makin kita, makin nggih. Kemudian, Mas, yén mula jalan, patut. Nggih. Jalan mana beliau? Ulun jani. Pemerakan yo né. Oh, mati ketu. Ida dané ring umah kuta diolas sampun san urung kéné-kéné nya, kéné nya. Di kuan tuh jajan iki. Kukur ini, kukur kubah bang. Hai. Hai, tenang, tenang. Nih, nih, nih. Oh, iya. Tahu bahasa Inggris, ada tulis tak ngerti ya. Nah, bahasa Inggris, Bang, tawang mumpung ada tulis. Judulnya lagi. Apa? My Sister. Kamu pokoknya harus ngerti nah. My sister. Lagu Bali itu, lagu Bali. Lagu Indonesia tuh sing. My sister tuh. My sister. My sister yang di telinga. Bisikan. Sungguh aku terpesona. Selatan kamu gending. Ngomong-ngomong baik kan di gending. Hai. Hai. Begitu. Jangan marah, aku hanyalah ingin berkenalan. Dirimu memang seperti alu. Jangan marah. Hanyalah ingin berkenalan. Adakah ibumu? Ibu kita kan. Nah, artinya, adakah ibumu? Ada, Bu. Ibu jangan mati. Adakah dadongmu? Dadong apa nih? Dadong jangan bilang lu. Lu, lu. Astungkara begitu. Astungkara nak mati sing dadi. Sing gitu maksudnya. Astungkara senangan sampun. Oh. Tepuk tangan. Nawegang titiang inggih, Ratu. Sané mangkin dados jeroné wénten mriki ring Pelanguan. Kuing swadasana lan pangarep. Patut jero istri, titiang taler ngiring ida jagi saja ada.